Ütü gününün bu hafirge sağasıra informasyonu birini körü oğut, keler 10 minute sonunu İvan Yakovlev kapsiyem. Bastan uta, sürün sonundan bilsin. İldırhan Aysay Nikolayev anal etidigar sağasırın ekonomikatın saydıdigar tuğulan sürün soruqtarı etiğe. Ulus nehlek tüelbelere tolkudan tahar büt proyektorin oluq kokillerellerigar İldırhan Grana köme boluğa. Сахасыргер травматология салаты тәрлі бітәсі әттуін сылғар аналлағы научной практической конференция ұтылар. Президент Владимир Путин жекерген ипотекатын өссе 10 ағыз састырын туылы лек атшабыда кеғылауыр жекергеттерге бері қаден әтті. Бұ чөпшетілі ақ программаны туғанан саңа тұтылуы жеға квартираны әбетер ұхайба тұлығыққа чағына жені тұтту қосып. Мансарге саңа тұтылуы жеға ұлбыт квартиран ипотекатығыр рефинансирование оңыттыру құнсып. Бұ маңның чөпшетілі ақ ипотеканы кетенші үрбетті өтсіл отыын маңнаге күнігердері ұлыққа сөп. Дойду бұрабытылыстуа тімберседәтілін сол биячы, ұхукілінге президент бірістебітілі Юрий Трутнев бүгін жоқұскайға кәлін үләлі. Бұ сырыға үрдік солылоқ үлі кварталы денер креативный кластырғы сылджан үләні қамнағы білсе. Маны сәрге ұхукілінге онына артика әңер тарғыбы тәңнер неманы онынан қалырарға тұхыланмыд мұнняғы тәрен ұты. Келер бенденнике ол әбетер ақсыны 19 күнігер күніс 12 часқа Илдар Ханайсы Николаев ил түменге бірабытылыстыбаға анал әтейтін оңыру. Бұ үгеске көбілі бұт солталақ тәрәхінге республика бағылға келер сылларға сақасырын экономикатын сайдыдығар тұхылан соруқтар әтейған. Итенне парламент бірабытылыстыба олықтоқ бейіні салайыны орғаттыра сүрін қанлық қайсқаны тұтуған үләлеқті ақтарын тұғық соруғы толырықты ақтарын білігінлері. Сылын ақсыны тұллар Илдар Хан анал әтейтін беге кампания бұтқана аллара бұға фирге көрдер өқтірам, итенне тәтім сахара жетәме бұға тақсан берега. Илдар Хан Граны сүнінен коммерческая суық апшестіне түмсілерге бәрілілер болылағына бұйыл ана менен түйелбәлері өйіргеті ұланына. Ол ғынан баран үбіләхіне түйелбәлер үз керчікті ақ сүймердәхін түмігінен ұлан проекттарын талыр ұқтырам. Оттон күн бағая Граныры ұлыз бағылықтыра ұлан салғы нәхілектерге түйелбәлерге үллер ектірі. Илдар Хан Граныгар бастыңы талыы үс қаттығығынан үскердейінен ұрут қағында бол әлігем. Тоғыр етер Гран түйелбелер олықтырын серкестетігі ананар. Ол әбетер сүйірді бастың ұлығыз көмі үбіләйінге тегістем. Қолыпыр амбалар балтыра мөлігіне ұлан, аны оны бес бастың барылақ нәйлекке үллер бит. Ол көміні нәйлектер бәйелері тұтты баққа, түйелбелергер берәлілер. Әмие талан-талан, чылуыттан чылуға. Бердері ген бұ білеген жондар бәйелер амандық. Активный позициялар, именно бұл жағалттан ұрықта ақтенің баран олар баққы, бұл түйелбенен, олар түйелбелерге ұрықтан бейлерін, инициативаларын бағаралдыры толыққы келдері атылырын. Бұл бейлерін мұмандық именно бұл күттандыр. Кебейлер уапсай үлелергер нехеліне көхнен болан ер. Ол дейін апшестіне терілді ақсана 4 сылдан бәттек 10 түгіл әлбәбіт. Кебейл ұға бейді конкурстарғы күттірінен республикаға бәйіс местеға сылдар. Онтын бұсырыға ағыз сүйіз тоғын 2 түгін жанылан сәтті нехелекке анабыта, аны түйелбелерге тиен күхалғаны төлері түйеған. Тегерігер тупсары үлетін тарға благоустройства дұғылдың. Бұ тегерігер олығы қаддары ғырда тарға интерегіне гінарға анымыт проектор олығы керектері деменерін әбін. Оның тұн бәйім кәбәйім олығын жағалтырын атыттан сұз бәйім апыттан кәбәй олығын апшесініктірін, түйелбәм ғалай ачыларын, олықты оқтырын сүрек бітін әрділіпін. Олығын ұруат бейде қамсатар күстеяғын ғорны ұлуға жың жиланан туғылыр. Бұйыл солығын одыны нехелектергер қол бұғық үлі сайдар түйілгетін сетін ден аттан тәрі біттір. Түйелбе жана саналарын үлләстер сірдері библиотекі ихінен арылы бұд. Бағар итіне атын ұлыстар батығы ақтырын сөптен ұлыс бағылыға етер. Итіне өссе бір туғалақ ғопудын кепсір. Некоммерческай тәрілттілер отчеттірін тұттыралырғар әлбе құрстықтыр көрсөділер. Ол ең баланы манна анаменен беге ұлыс бюджеттен субсидия көрімет кеннер отчеттірін тұттыралырғар. Налогқа ие оқ болалыра отчеттірін кемеге тұттыран ехелдері ұлыған ирдебіл болар. Оның болағына бұ қайысқаға әме ұлыстар бәлірі болғымтығы ұлықтары денетін өйдебілі әқпін.
Ulus nehliyeginen nehliyek tüelbelerinin tümsen olurur ülelir kamsır. İnyeğinen tüelbeler köme übü tutan anı bayanay operasyağı sılgar John Khan ruu aymaqtırgar kömeli huyaqtıram. Suolu iyi oğuttur uaqtıram oğu anyur John Serge erçiller bu haqqalarında tuttarı uaqtıram. Екатерина Мосова, Иван Яковлев, Чукурскай. Сахасыргер 2 хайыстыва хотон туттарыгар анан федеральный субсидияны тутуғам. Онон сунтар ил тос қолты хайыстыватын кооператива, онна кебайыл ухын варашылып хайыстывата көмө харчыны тутан сотыру кемінен саңа хотоннан ұқтарам. Бу 2 хайыстываға холбон сүрбемелуен сумалақ субсидияны беректірам. Ты хайыстыватын салатыгар үгіз көмө гран бар болан 2-11 сылтан сағылан республикаға ағуынтан тақса саңа хотону тутан үліға келдердилер. Республикадағы кес нөмірді абалығаға болы тұрар научный практической конференция кәмегер травматолог Брастар Сото ұңоғын операциялан көрдірділер. Бұға сөйбәсін өңіме бұ операцияны үгіз Браст көрін олырды. Мұныға хирург ұйтар операциятын барытын бұғаран кепсен істен. Браст тостубут Сото ұңоға түргені костун дейін темірінен қол болды. Бұ тәрәхіні сақасыргер травматология салата тәрілібіте сәтті ұнсылығар анатылар. Сотом отостуут лыгер тимир огуллукта элиндемекке достуут элиндемек бирге курдук гипсерен кеме маттютти бисти ике гипсерен балканиттен сылыңара элибет асылны ханада сотон ол бир жер тромботичке тромбо тромбоз тен осложнение баро кая хам саппат кемгер кылбыр тимирин бирден халаман тонде тромбо кемне кемелер элбахи элер түгендер балдар эте Örneğin birinci metodika kiri attığında onun o metodikanın bir şekilde yapıldıktan ıla mehanna var elbaki hemen nadi. Горный Лугун маңаны маңы кейте Мария Степанова айар үлі үйгер сылджар. Айлғаттан берілі біт ескі жоғырын сайынларан, білігін республика расмонлығар олырор керен ардары интернет сетімен ес абылаңар сірдер. Оғар тәғіттен кәрәға ескі тұппалаққы, секі тұғынча ағысыллаққа бастығы ғотығар олырын, бұ таланын олығын сүрін жарыға оңыстырға санамыд. Нәйлі неғы сақағынан сүрінден сақалы, оны сәрге оғы таңыстырын тегер. Бүкір ұртақпына ием, ием, әдейдерем, иінен дәріктен алар әті. Онына ұскола ғаджан тұқан, кооперативка ғаджыбытым, естіне тұқ, күржок көрдік ғаджыбытым. Закаһнан тон үксин сагалы таңастары ыгых ининеңин албасы каскирер халадайдар камзоллар ин Анал Курска билетин каңатан сатабылын чочуян күн бүгүн онлайн калыбынан сүрбө биес арас көрүң бейти толкуйдабыт курстарда. Онон республика арас мондуктарыгар олорор керен ардары куяр сетименеңү ис абылан эйгетигер сирдир. Онтон онлайн курс ылалабыт биһи белемне чөйүн багай. Материалын ылабыт онналан диктен бит. Балырын мала сбарбытыр семен семябытыр сөтшот лан дикпизе мал Мария курсуттан аламын. Новогодний кофта дикпизе. Мен туган курсу көрөрөм. Пальто курсу көрөрөм ди. Ол каладай лан дикпизем кыргыттар бар. Эссе Никитинтин эти онлайн курстар бун. Эссе элбетен. Оны себи курстар ыдыр басына алахпын. Анығы сайдылақ кемге Мария сөптөктүк жаһанан бейтин билетин сатабылын бағалақ керен ардарга үлләстер. Ону серге же кергенин бюджетүгер доход келлеринер соолу табулбута кайгаллах. Кини сөбүлүр жарыга сүрүн үлете болбутуттан күннете жолонор. Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной Маганы. Отон сунтартан өрі сұңор бүген сатар қырақы тойдақ нәхілегер бұл күндерге үгіз өрілеғ долғы тулақ түген тос қойдым. Нәхілег бір күннәғі олығын Ольга Захарова білісті. Ты сергер самай надалах кэлэ трактор, тойдах сергер кэлбіта, үхі сэрэхонуга да боллар, күйтан турбу күддік тейі тахы үлэлэргер аяханна. Темир көлені опыттақ эребіл механизатор Нюргун Прокопьев тутта, нэхілек эдэр эртімнэх бағылыга Михаил Николаев, доғынағыр бұлырын талылығаттан бир сүрін соруга трактору болу олоққа кейдді. Тойдах нэхілегер үбіз рукаттан туық, мағығын ден хуағаты, хунтарттан кейден продуктуалынан қаяны олар бұпыт. Улы социальный туған көтөлі әлемет мағығын арттарды. Bu iki tıhınca hürbekkiye federal ne programı akıttan sılca vut.
мобильный голосование было тур. Он в ахсын хүр балтык өнүгөр түмүктөн ихтах. Он ото эрене кете хевит хевес бит. Багар онна капсык биттен. 9 класста госколага долгутулак күн. Байынна жайыларга контрактны сулус басылдан. Быйыл атырджа хыйгар геройду октубут Нюргун Григорьевка өйдө бүнүк стендени арыйдылар. Нюргун тойдакы улаппыт үрэммит ул косехете ага дойду серитин кыттылага осип түйлахап күддүк снайпер эте. Эрде корсунун ийин метелинен наградыланбыта оттан эр сана орденин өлбүтүн кенне туттар быттара. Ийелле хагата эбелле хахете бир дойдулактар кени туһунан ирэктик агыннылар. Без полана скола мастай класска үрөнө кирбиттере кени үйөлөн нактериттен ордук чорбоёр активнай сүйрөр көтөр ого эте. Сырдыгынан сыжая хаджар мениктеник ого. Мен кени учуутала болар бынан кен туттабын. Тыга сиригер сөйүтө соксатан маккын, нехлекке бир самай элбак сөйүлө аста кылынан Константиновтар болалар. Кенлер жоннорун жергин салган эдептериттен сөйүлөктөр. 30 сөйүлөк 12 үйөнүн акбар. Ondan kırılır. Üyüp bütün tutar bakıp arılarının üyüp her yer bulmaları oldu şey buldu. Ce iti kurduk büppet tübük tahtı cona künnağı üyörülerden kınattanan üleliller olur olur. Olga Zaharova, Demir Sergeyev, Saka Televideniyete suntar. Усалдан лухун кенигер курбухак нахилегин күнэ сүйхүнэн кехине сомоголото тена бертер гахтыга астам. Манна белитике обсаства бөдөн диетеле Николай Коюмов тенне нахилег бастын уран тарбак тахтырын быстап ката турда. Элбе хаста хуйла хаты туту жарбан ката терлинне тенне улус вона курбухар жалталара нахилег социальный экономический сайдыдыгар бесла бирге үлелехи сөбүлэнин түхэристилер. Manna bihege sama ken tuttar ki hibet Sakhar Respublikadan Narodna Khudojniga Terentiy Vasilievich Amosov onhuktara mos onhuktara gelen turallar. Onna Narod Masterdara kurbahakta törüttak jommut Igor Gavrevich Amosov, Ekaterina Ivanovna Kolodeznikova, Ulyana Vasilievna Pistekova, Nadejda Mikhailovna Pribylykh, ülelere bağlılar. Bugünkü vatandaşlar doğrular sürünen bir ülke olurluğu alata tekrarlıdan saydıtıgar kültüre saydıtıgar vergtehin, onda bu üyetti tutuları di ürütergar kastanı salana narxan etirdik ulakan sağlaşınya vatandaşlar durar. İşte baratattan biri bir dolaklık nikan kaya şokuyma ülkeler nasip olurlar. Sıl soru konusundan o kini atın üyetidige salkı üle ıtılları gar töhük üs boluğa. Manan gün üskü taharını tümüktübü netenge bolun kör sök kadiri.